Nah, Ak, esnyo. Makasih ya, Upa. Makasih jugo, Bah. Nah, ini upahnyo untuk Upa. Kasih, eh. Ak Madon, nak ngasih upah jugo? Jadilah, Pa, sudah dikasih Ak Iqbal jugo. Kan sekalian. Iyolah. Pa, Pa, beli ke Ak Madon es, Pa. Diupah dak? Is, kau ni, Pa, belum lah kau gawe ke, lah minta upah. Yo, belilah dulu, kagek Ak upah pas kau beli esnyo. Hehe, ya. Nah, cepet deh. Ya. Huh, haus nian aku. Eh, ini kan punyo Ak Madon. Tapi masih banyak jugo. Mogo be dio dak tau. Nah, Ak Madon, esnyo. Makasih, Bah. Noh, ngapo bekurang cak ini, Bah? Kau minum, eh? Hehehe, maaf, Ak Madon. Tadi haus nian, ye, teminum dikit. Nah, kau ni, dak amanah nian. Ya sudah, tak jadi upahnyo. Ih, Ak Madon ni pelit nian. Nah, nama hewan, ah? Yo. A B C lima dasar. A B C D E F G. Gajah. Gagak. Gorila. Nah, lagi, eh. A B C lima dasar. Apa? Dek, sini, Dek. Pasti nak nyuruh lagi. Ya. Apa? Ak Madon minta tolong, Pa, beli ke gorengan 10.000, banyak bakwannyo, eh. Yo, yo. Ak Madon ni nyuruh bae. Pasti dak galak ngupah. Ku jahili bae ah. Nah, Ak, gorengannyo. Makasih, Bah. Nah, ambeklah kau. Hah? Nian apo? Dak banyak apo? Dak, kan Ak sering nyuruh kau. Makasih, eh. Tapi bakwannyo jangan dimakan itu.